Olahraga Raja terbaik saat ini akan berhadapan Rans FC versus Ambon Naga 02. Adapun daftar susunan pemain, Rans FC menggunakan pemain Ado nomor punggung 23 bertindak sebagai kapten tim, Eno nomor punggung 11, Hendro nomor punggung 8, Vito nomor punggung 17, dan Ilham nomor punggung 13. Pemain cadangan, Ayu nomor punggung 7 dan Akbar nomor punggung 10. Manajer Agung, warna kostum kuning. Ambon Naga 02 menggunakan pemain Ricardo nomor punggung 7 bertindak sebagai kapten tim, Papen nomor punggung 2, Steady nomor punggung 28, Alken nomor punggung 27, dan Aji nomor punggung 9. Pemain cadangan, Agung nomor punggung 4 dan Lukas nomor punggung 8. Manajer Ambon Naga, warna kostum ungu. Wasit Fredo Teguh Serama dibantu oleh AW1 Bung Roni dan AW2 Bung Mario. Dari meja pertandingan mengucapkan selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Beta ada tidur. Kaget nih. Beta pikir ini dapur belakang kan. Lampu cuci piring padahal. Lewat. Gol pembuka untuk Ambon Naga 02 dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 9, Ajit. Skor berubah 0-1. Ayo, Butet, Butet. Wasit pergantian pemain, Langser FC keluar Linggo nomor punggung 17, masuk Apang nomor punggung 10. Dapat dia. Mana? Ini ada. Dua ini. Yang ini, yang kuning. Ini tanya sih. Kayak ada pas dia kirim foto ke beta apa. Laki-laki. Aduh, jangan marah. Sih kan semangat dulu. Sebetulnya semangat. Prinsip. Prinsip ini sih. Mirip, iya, tadi dia pas dia, pas tadi dia, pas dia masuk, oke. Kapala, kapala, kapala. Jang mo tatawa mo. Bang, Edo. Ulangi, ulangi. Ih! Gol. Ayo, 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 ayo. Mana nih? Skor berapa? 1-1. Ayo, Butet, Butet, ayo, Butet. Balik, balik, balik. Ayo, Butet. Orang, orang. Demikian akhir babak pertama, skor sementara, Lans 1, Ambon Naga 1. Eli punya. Awas, awas. Jalan, Bang. Wih, wasit. Ini Kelly. Wasit ini kayaknya masih buka. Awas, jadi, perhatikan. Itu cabut HP kan? Iya, sih, cabut HP. Sopan, eh. Maaf. Untuk melihat-lihat hal-hal yang baik. Langsung dua, dua. Aduh. Wasit berikan catatan Ambon Naga 02, keluar Acit nomor punggung 9, masuk Agung nomor punggung 4. ANI. Jang tarik, jang tarik. Tenang, tenang. Lama, Bang. Nah, itu. Lah. Tenang, tenang, kan. Aldo naik boleh. It's magic. Tanggal lahir 17. 15 Juni 2000. Woi. Lah. Kenapa? Seng kurang Stop. Ih, ayo Butet, ayo. Ih, wih, itu, wih. Wih. Ini tenang, tenang. Itu, itu, itu. Wih. Sini. Depan nih. Sampai sekolah, sekolah, ben, sekolah. Punya lewat. Masih pertandingan Ambon Naga 02, keluar Steny nomor 28. Masuk atas nomor punggung 8. Aduh, aduh, aduh. Ih. Ah, itu tuh. Orang e, orang e. Apa dia? Dorong. Dong lebih tenang, e. Lans 1, Ambon Naga 1. Dengan demikian, kemenangan tercatat untuk babak adu penalti.